صلاة الجامعة. صلي سنة الشمس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخواف وطبع على الله قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم
أن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه هو التواب الرحيم.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وصفيه من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه من ربه اليقين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، حيث قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. صدق الله العظيم. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama, kita selalu memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala
yang mana sampai detik ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita kesempatan untuk beribadah, berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena nikmat ibadah ataupun nikmat ubudiyah ataupun nikmat beribadah kepada Allah terkadang tidak semuanya Allah berikan, hanya kepada hamba-hambanya yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tanda ubudiyah kita kepada Allah pada saat ini adalah dengan melaksanakan salat kusuf ataupun salat sunat gerhana matahari. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa beliau sudah terjadi yang namanya gerhana matahari, sama yang lagi kita rasakan. Jadi pada masa Rasulullah pernah terjadi hal yang lainnya. Kemudian setelah melaksanakan salat, Rasulullah memberikan khutbah ataupun tausiah. Salah satu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah wa la tankhasifani li mauti ahadin wa la li hayatihi fa idza ra'aitum dhalik fadhkurullaha wad'uhu wa sallu wa tasaddaqu. Ini adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya sampaikan nibak uro yang berbahagianya adalah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Sesungguhnya matahari dan bulan adalah dari tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. La tankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Dan matahari dan bulan tidak terjadi gerhana karena sesuatu, ataupun di dalam hadis ini disampaikan bahwa tidak terjadi gerhana karena lahirnya seseorang ataupun karena meninggalnya seseorang. Jadi gerhana mataharinya terjadi memang kekuasaan Allah, kan karena sesuatu na urang meninggal ataupun na urang yang lahir. Kenapa demikian? Karena pada masa Rasulullah ketika terjadi gerhana matahari yang bersamaan dengan meninggalnya ataupun wafatnya anak laki-laki daripada Rasulullah SAW, namanya Ibrahim. Beliau meninggal anak Rasulullah, terjadi gerhana matahari. Makanya dalam hadisnya ditekankan oleh Rasulullah SAW, la tankhasifani, matahari dan bulan hana terjadi gerhana karena meninggal seseorang ataupun karena akan lahir sidrawur. Fa iza ra'aitum zalik, apabila gedanyo takalan ataupun merupa dengan gerhana matahari ataupun gerhana bulan, fadhkurullah. Yang pertama, guyu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika perintah zikir di dalam hadis, maka menyertai kalan di dalam Al-Qur'an hana disebutkan zikir kecuali disebutkan balihnya memperbanyak. Ya alladzina amanu zkurullaha dzikran katsira. Fazkurullaha katsira. Jadi di dalam Al-Qur'an ketika disebutkan kalimat zikir pasti disebutkan kalimat katsira ataupun perbanyak. Artinya perbanyak berzikir. Itu adalah penekanan untuk kita. Yang pertama, selama gerhana matahari kita memperbanyak zikir kepada Allah SWT. Boleh zikir apa saja, boleh membaca Al-Qur'an. Yang kedua, kita juga dianjurkan untuk salat, kemudian
kita bersedekah, kemudian satu lagi zikir, salat, bersedekah, satu lagi apa? Ada 4 ya. Itu yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran, salah satu ayat Allah adalah asy-syamsu wal qamar, sebagaimana yang disampaikan dalam hadis inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Kita lihat dalam Al-Quran, salah satu firman Allah Subhanahu wa taala, wa min ayatihi al-lailu wan naharu wasyamsu wal qamar la tasjudu lisyamsi wala lilqamar wasjudu lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Di antara kekuasaan Allah, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, wa min ayatihi al-lailu wan nahar, malam dan siang, wasyamsu wal qamaru, dan juga matahari dan bulan. La tasjudu lisyamsi wala lilqamari wasjudu lillah. Jangan engkau sembah kepada matahari dan jangan pula engkau sembah bulan. Fasjudu lillahi wa'bud, dan sembahlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kekuasaan Allah itu sangat banyak sekali dan sangat besar sekali. Ketika kita tarik ayat yang lain, Allah berfirman, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sesungguhnya penciptaan langit dan penciptaan bumi itu lebih besar daripada penciptaan manusia. Kenapa di dalam ayat ini disebutkan penciptaan langit dan penciptaan bumi lebih besar daripada penciptaan manusia? Karena orang-orang kafir dahulu mempertanyakan bagaimana kalau kita sudah meninggal kemudian bisa dibangkitkan kembali. Sesungguhnya penciptaan awal manusia lebih sulit daripada dibangkitkan setelah mati, dan penciptaan langit dan bumi lebih besar, lebih agung daripada penciptaan manusia. Di dalam beberapa ayat ini kita merenungkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan salah satu kekuasaan Allah adalah khusuf wal khusuf, menyatakan kusuf nyan gerhana matahari, menyatakan khusuf nyan gerhana bulan. Jadi menyegerhana matahari nyan dengan kaf, kusuf, menyegerhana bulan, khusuf. Makanya dalam niat kita usalli sunnatan li kusufi asyams, tanya salat gerhana bulan, usalli sunnatan li khusuf al-qamar. Yang perbedaan. Jamaah dengan Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita dengar, apa yang kita bicarakan pada saat yang berbahagia ini, semoga dapat menjadi mau'izah kepada yang menyampaikan dan juga kepada yang mendengarnya. Semoga kita selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala melalui kekuasaannya, melalui tanda-tanda kuasa Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, mohon maaf atas segala perhatian. Adanallahu iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.